Nyob zoo, ntawm no yog nyob rau sab Nyab Laj. Qhov nej tab tom pom ntawm no yog dej los nyab rau Nyab Laj teb. Ntuj tau los nag ntau hnub ntau hmo, txij li vas thib 20 mus rau vas thib 25 26 ntawd, ua rau dej loj heev thiab tuaj nyab niam txiv laj mej pej xeem Nyab Laj thiab Hmoob cov coob tshaj plaws yog Hmoob. Tau nyab lawv tej vaj tse thiab lawv tej liaj teb chaws, tej liaj tej teb tag ua rau lawv tsis pom qab yuav ua li cas li. Ntawm no mus caw peb mus saib cov dej loj uas nyab tej vaj tse tau. Tag kis no mas lawv tsaws nplej hauv kev no na. Ntawm no yog cov tuaj saib dej na, tuaj coob kawg, tsis yog cov no xwb, tom qub qab kuj muaj coob kawg na. Tsis muaj xoov kiag na, tsis tau tiab kiag na. Dej mas loj plaws, tag kis peb tuaj tsaws nplej kuj yeej kawg thiab na, tsaws hauv no los ntag. Lub no yog tshawj no na. Vim no mas yog tsev tshawj na, tu siab kawg na. Nyob siab li dej xyov mas 10 mev lub no. Muaj ib tug choj nyob rau no na. Muab lub kaus los. Dej no yeej tsis los dig lawm. Lub no maiv xuav. Maiv fab diam na. Yeej tsis yog dog dig li na, no yog thawj thawj zaug hauv Kas Las Plav na. Lub ko, lawv tseem muab tseg na, lawv tseem muab tseg cia los lawm lub ko yog. Cia los tus tus li koj los lawm na. Lub no ntxhais txwv muab txawb tej ya lus txhooj lwm li lub lawm. Lub koj tseem khaws coj mus cia na. Thiab los kuv tuav lub no rau kuv. No yog thawj thawj zaug hauv Kas Las Plav pom na. Hmoob tej zaum yeej nyob kiag ntawm, nyob kiag no no, nyob kiag ntawm tej no na os. Lub tshawj no nyob siab li ntawm 10 mev na. Ntug dej rau saud tshaj 10 mev. Xub zeb mas thaum no thiaj muaj zoo lawm. Hnub no hnub 25 lub 6 hli xyoo 2018 na. Raws li nej pom no cov leej hav tsawb no ntawm pem mas yog dej puv tag nrho na, no ntawm pem na. Leej hav tsawb no ntawm pem mas dej puv tag nrho na.